Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani يفقه قولي وفويد وأمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün Rabbim nasip ederse bugün Kur'an ve sünnete uymayan bazı meseleler üzerine duracağız. Allahu Teala nasip ederse İslam hukukunda özellikle insanların çok arayıp sordukları bir konu var. İslam'da rabıtanın hükmü var mıdır? Kur'an'da, sünnette direkt olarak yani tasavvufun veya şeyhle alakalı veya cemaat veya şeyhle veya şeyhe benzeyen yani tasavvufun veya tarikatın anlattığı şekilde İslam'da rabıta var mıdır? Onunla alakalı kardeşlerimiz bilgi istediler. Allahu Teala nasip ederse bu konuya gireceğiz ama bu konuya girmeden önce birkaç konuda münebbihat uyarı yapacağız. Ve bu uyarıları Allah'a ve ahiret günü iman eden kardeşlerimizin gerçekten ciddiye alması gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü İslam hukukunda mesela ben mezhep olarak Şafi'yim ama benim için 4 mezhep haktır. Şafi, Hanifi, Maliki ve Hanbeli mezhebi hak olan taifedir. Onlar taifet-i mansura olduklarından yani Allahu Teala'nın nebisi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davasının varisleri olduğundan Kur'an ve sünnete tabi olduklarından dolayı biz hak görüyoruz. Aralarına bir fark olmuyoruz. Ama genel kanıda ehli sünnet ve cemaate göre yani genel İslam hukukuna göre Allahu Teala'ya ve Resulüne gerçek anlamda iman etmiş olan müminlere göre de Kur'an nasıl vahiyse, matlu vahiyse aynı keza sünnet de gayri matlu vahidir. Ondan dolayı sünnetin de kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir konuda Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sünnet yoluyla bize bir bilgi gelmemişse ve sahabeden, tabi'inden, tabi'inden bu konuda bize bir bilgi gelmemişse o zaman bu bid'at, hurafe veya dalalet boyutuna giren bir meseleye döner. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani meseleyi anlatmadan önce öncelikle bazı konuları izahatlara gireceğiz. Allahu Teala nasip ederse arkasından da hem tasavvuf ehli olan alimlerin kitaplarından örnekler getirerek değerlendireceğiz. Hem de aynı keza ehli sünnet ve cemaat İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik ile alakalı olarak acaba onlardan günümüze kadar rabıta ile alakalı işte tasavvufun anladığı ve anlattığı rabıta ile alakalı deliller var mı, senetler var mı, bu konuda ayet ve hadisler var mı veya kendi iddia ettikleri bize öne sürdükleri Kur'an ayetlerinin bunların meseleleriyle alakalı olup olmadığı üzerine duracağız. Ama öncelikle Allahu Teala'nın bazı uyarıları ve emirleri var. Biz bunları size hatırlatmak istiyoruz. Öncelikle Nisa suresi 59. ayet-i kerimede Allahu Teala bizi uyarıyor. Zaten bu ayetin nüzul sebebi Allah'a ve onun Resulüne itaat etmek, aynı keza Müslümanlar arasında olabilecek bir ihtilafta Allahu Teala bize bir yöntem gösteriyor. O yöntem ve yolu biz birbirimize hatırlatmaktır. Nitekim ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Nisa 59. ayet-i kerime: Ya eyyühellezine amenu eti'u'llah ve eti'u'r rasule ve ulul emri minkum fe in teneza'tum fi şey'in furudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minun billahi vel yevmil ahiri ذَٰلِكَ خَيْرٌ وَاَحْسَانُ الْتَوِيلِ diyor. Ey iman edenler, Allah ve Resulüne itaat edin. Ve sizden olan, bak Allahu Teala öncelikle Allah'a ve Resulüne mutlak itaat emrediyor. Zaten Kur'an-ı Mübin'de 400 ayet-i kerimede istisnasız Rabbil Alemin ati'ullah ve Resuluhu diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaat etmek. Ben kesinlikle şunu söylüyorum. İmam Şafii veya İmam Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel veya İmam Malik, bütün selef ve halef alimlerinin bir içtihadı ve görüşüdür. Kur'an'a ve sünnete, Allah'ın ayetine ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize ulaşmış olan gayrimutlu vahiye göre yani sünnete göre verdikleri bir fetva bununla çelişir veya zıtlaşır
veya aksi ortaya koyarsa o zaman fetva terk edilir. Direktmen nasa ayete, hadise müracaat edilir. Tabi şöyle bir şey. Kişi ayet ve hadisleri kendi nefsine ve havasına göre yorumlayamaz. Yorumladığı zaman helak olmaya mahkumdur. Çünkü bu ayet-i kerimedir. Allahu Teala ya eyyühellezine amenu eti'ullah ve resuleh. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne mutlak itaat edin. Tereddütsüz itaat edin. Emirlerinden asla çıkmayın. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de 400 ayette de istisnasız eti'ullah ve Resulü. Sonra diyor ki Rabbil Alemin ve ulul emri minkum, ve sizden olandan kast olunan Allah'ın şeriatına göre insanları yöneten, istiyorsanız bir cemaat emiri, istiyorsanız bir şeyh, istiyorsanız bir alim. İstiyorsanız yani Allahu Teala'ya ve Resulüne iman etmiş, İslam dairesinde olan ve meşru olan, meşru derken insanlara rıza göstererek itaat ettikleri emirlerden kast olunan budur. Ulul emri minkum, sizden olan emir sahipleri, sizin gibi şeriatçı olan, sizin gibi Kur'an ve sünnete bağlı olan, sizin gibi bid'attan, hurafeden, sapıklıktan ve dalaletten kendini koruyanları kastederek sizden olanlara itaat edin. فَاِنْ تَنَزَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فُرُدُّوهُ, eğer herhangi bir konuda ihtilafa düşerseniz, furudduhu, onun hükmü yani onun son kararı, görüşü, içtihadı veya emri veya itaat edilmesi gereken merci ilallahi ve rasulihi diyor. Allah ve Resuludur. Yani bir konuda eğer biz teneza'tum fi şeyin, biz bir konuda ihtilafa düştük, aramızda bir ihtilaf var. Evet, ben şahsen şunu söyleyeyim. Günümüz Müslümanlar arasında muazzam konularda ihtilaflar var. Ve biz bu ihtilaflar konusunda da her zaman Müslümanlara söyleniyoruz. Diyoruz ki kardeşlerim, gelin bizim aramızda hakem Kur'an ve sünnet olsun. Allah ve Resulü olsun. Onlara itaat edelim. Onların emirlerine göre ve bizden istedikleri şeylere göre hareket edelim. Nefsimizi, hevamızı bir kenara bırakalım. Çünkü gerçekten asıl mesele bu. Bizim rabıta konumuz da böyle ihtilaflı bir mesele. Çünkü sonuçta ileride işlediğimiz zaman bu ihtilafları göreceksiniz. Ama şöyle bir durum, ben meseleyi tarafsız olarak ele alacağım. Tarafsız derken kesinlikle taraf tutarak değil. İki tarafın delillerini ortaya koyacağız. Hem ehli tasavvuf olan, hem böyle rabıtayı savunan, onunla alakalı deliller getiren, aynı keza ona muhalif olan diğer İslam ulemalarının ve alimlerinin de bu konuda içtihatlarını getireceğiz. Daha önemlisi, zaten ayetleri işlediğimiz zaman bu delil olarak getirdikleri delillerin nüzul sebebi, esbab-ı nüzullarını da getireceğiz. Aynı keza da Allah nasip ederse onların içtihatları ve 15-16 gerekirse 20 tanenin üzerinde tefsirde bu alimlerin bu ayetlerle alakalı koydukları şer ve hükümler. Acaba ehli tasavvufun iddia ettiği gibi bunlar tamamen rabıtaya mı işaret ediyor yoksa başka meselelere mi işaret ediyor, onu netleştireceğiz. Ama burada Allahu Teala bütün Müslümanlara Nisa 59'da açık ve net olarak diyor ki فَاِنْ تَنَزَّعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Herhangi bir konuda ihtilafa düşerseniz hükmü Allah'a ve Resulüne aittir. Yani bu konuda son sözü söyleyecek olan Allah ve Resuludur. Sadakna ve eta'na. Semi'na ve eta'na. İşittik ve itaat ediyoruz. Tasdik edip itaat ediyoruz. Ki bu konuda elhamdülillah bizim bir tereddütümüz yok. Çünkü biz ehli sünnet ve cemaatiz. Kur'an'a ve sünnete eşit şekilde itaat ederiz. Asla arasında fark koymayız. Asla tefrikaya götürecek süreçleri görmeyiz. Bazı sapıklar gibi, bazı mealci deistler gibi de kalkıp da sünneti inkar edip sadece Kur'an'ı da heva putumuza göre, nefsimize göre de yorumlayacak değiliz. İlallahi ve Resulü in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Eğer gerçekten müminseniz, Allah'a ve ahiret gününe iman etmişseniz, yani gerçekten eğer siz müminseniz, Allah ölümden sonraki bu hayata inanıyorsanız, hesaba, sorguya, kabire ve buna benzeyen şeylere iman etmişseniz, ذَلِكَ خَيْرٌ تَأْوِيلُ أَحْسَانُ الْتَأْوِيلِ ذَلِكَ خَيْرُ وَأَحْسَانُ الْتَأْوِيلِ diyor. O zaman bu sizin için daha hayırlı. Ne daha hayırlı? Allah'a ve Resulüne itaat edilmeniz, herhangi bir konuda ihtilafa düştüğünüz zaman onu Kur'an'a ve sünnete götürerek müracaat etmenizdir. İmam İbn Kesir rahimullah bu ayetin tefsirinde şöyle demiştir. Seleften birçokları Allah ve Resulüne, sünnetine demişlerdir. Yani Allah derken Allah'ın kitabı ve Resulüne derken peygamberin sünnetinin söylenmiştir ki bu İmam Şafii, Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel, İmam Malik, yani bütün selef ve halefin hepsinin görüşü budur. Bu da dinin usul ve furuunda tartışılan her şeyin kitap ve sünnete götürülmesine dair kesin olan hükümdür. Yani bazı mealcilerin dediği gibi Peygamber aleyhissalatü vesselam geldi de geçti, ondan sonrası önemli değil diye bir mantık yok. Aynı keza başka bir ayet-i kerimede ise Şuara 10. ayette وَمَا اخْتَلَفْتُمْ ف۪يهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ اِلَى اللّٰهِ. Herhangi ihtilafa düştüğünüz bir konuda hüküm Allah'a aittir. Hüküm Allah'a aittir derken biz zaten vahye ait olduğunu, Allahu Teala'nın bildirdiği vahye
ait olduğunu söylüyoruz. Tabi bu vahiy Kur'an ve sünnetle gerçekleşmiştir. Nitekim bunu İbn Kesir tefsir ettiği zaman Kur'an-ı Azim'de 2. cilt 304'te şunu da söylemiştir. Kitab ve sünnetin hükmetti ve doğruladığına şehadet ettikleri hak ve gerçektir. Hakkın dışında dalaletten ve sapıklıktan başka bir şey yoktur. Yani bir kimse Kur'an ve sünnetin dışına çıkar, aklını, mantığını, işte güncel olayları, günümüz ve çağımızın meselelerini kalkıp sünnete, Kur'an'a dahil edecek olursa kaybettiği konudur. Daha önemli bir konu, Allahu Teala da bu konuda bize yol gösteriyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. De ki onlara, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, bana itaat edin, benim sünnetime müracaat edin ve sünnetin söylediğine semi'na ve eta'na deyin, işittik ve itaat ediyoruz deyin. O zaman yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum. O zaman Allah sizi sever ve size merhamet eder, sizi bağışlar. Neyinizi? Zunubukum. Sizin günahlarınızı da bağışlar. Hem size merhamet eder hem günahlarınızı bağışlar. Vallahu gafurur rahim. Allah gafurdur, bağışlayandır, rahimdir, esirgeyendir. Bu da Ali İmran 31. ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak bize açıyor. Allah'a ve onun Resulüne mutlak şekilde itaat etmeyi, Allah'a ve Resulüne gitmeyi, onların emir ve hükümlerine tam bir teslimiyet göstermeyi. Aynı keza yine başka bir Kur'an ayetinde. Şimdi neden bu meseleleri alıyorum? Çünkü ileride işleyeceğimiz konuda kardeşlerimiz kalkıp diyecekler ki rabıta ile alakalı, diyecekler ki ya hocam işte falan hoca şöyle diyor, o cahil mi, falan hoca böyle diyor, o cahil mi, şu şöyle diyor, o cahil mi? Valla kusura bakmayın. Herhalde dünyada Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra hatta makam ve mevki bakımından bütün meleklerden ve peygamberlerden üstün bir mevkiye sahip olan bir şeytan, bir azazil, bir iblis vardı. O da Allahu Teala onu bütün melekleri imam yaptı, hoca yaptı, öğretmen yaptı ama netice itibariyle nefsine, kibirine, taassuba, çıkarlara, makamlara, mevkilere tattığı için helak oldu. Allah'ın lanetine müstahak oldu. O makamdan oldu. Onun için insanlar ilimleriyle, şöhretleriyle veya toplum içerisindeki konumlarıyla kıyas edilmez. Biz tamamen Kur'an ve sünnete bağlıyız. Zaten mümin olan bir insan şöyle bir kaide vardır. İslam hukukunda cemaat kavramı vardır. Her Müslüman mutlak bir cemaate tabi olmak zorunda. Çünkü yalnızlık Allahu Teala'ya mahsus bir şeydir. Kişinin terbiye olabilmesi için, kişinin belli bir kalıpta yetişebilmesi için, kişinin Kur'an'ı ve sünneti iyi yaşayabilmesi için mutlaka alimlerin dizlerinin dibinde onlardan ilim tahsil etmesi gerekiyor. Onlara biat edip onların çizgisinde gitmesi gerekiyor. Bu konuda bizim bir ihtilaf ettiğimiz bir konu değil. İstiyorsanız tevhidi düşünen, istiyorsanız ehli tasavvuf, istiyorsanız mutasavvuf olanlar kim olursa olsun veya vasat olan, itidali olan, Kur'an ve sünnete tabi olanlar olsun, selef olsun, halef olsun, sufi olsun fark etmez. Kur'an ve sünnete uyup da Allah'ın ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çizgisinde hareket ettikleri zaman ufak tefek hataları asla görülmez. Ama hadis uydurmak ve bid'at çıkarmaksa şakası olmayan iki ameldir. Hadis uydurmak Allah adına ve Resulullah adına yalan konuşmaktır ki bu küfre kadar kişiyi götürür. Aynı keza bid'at uyduran bir insan da eğer art niyetle bu bid'atları uyduruyor ve amacı gayesi dini tahrif etmek, İslam'ı yozlaştırmaksa bu da mürted oluyor, dinden çıkıyor, kafir oluyor. Onun için Allahu Teala bir Kur'an ayetinde şöyle buyuruyor. Nisa 80. ayet-i kerime. Men yuti'ur rasul fakat ata'allah ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza. Kim Resul'e itaat ederse, bak kim, Allahu Teala bir şart koşuyor. Bak dikkat ederseniz Allah'a ve Resulüne itaat edin demiyor. Rabbim diyor ki men yuti'ur rasul. Kim peygambere itaat ederse, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olur, ondan işittiği sahih. Anlıyorsunuz? Hasen ve mütevatir ve tevatür haberleri duyar ve onlara itaat edecek olursa fakat ata'allah. O mutlak Allah'a itaat etmiştir. Bu Kur'an ayetidir. Allah'ın emridir. Benim ağzımdan, nefsimden uydurduğum bir şey değildir. Ve men tevella fema ersennâke aleyhim hafiza. Eğer de yüz çevirecek olurlarsa sen Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetiyle, Kur'an ve sünnetle, İslam'ın iki ana esasıyla insanlara gidiyorsun ama birileri sünnete sırtını dönüyor, kendi hevasını, Kur'an'a sırtını dönüyor, kendi hevasını koyuyor, peygambere itaatten imtina ediyor, geri duruyorsa işte Allahu Teala peygambere sen onların üzerinde koruyucu değilsin, hidayet rehberi değilsin, zorla cennete sokacak değilsin. Elbette ki sadece azaba müstahak olacaklarını söylüyor. Nitekim Buhari İttisam 2'de Ahmed bin Hanbel Müsned 2. ciltte 361. hadis olarak verdiği bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine itaat edilmesini, Allah'a itaat olduğunu, Allah'ın Resulüne itaatten yüz çevrenin cennete girmeyeceğini, peygamberi yalanlayıp peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'a postacı deyip o bir postacıdır, onun konuştuğu sünnetin bir fonksiyonu yoktur veya Dallaman gibi kalkıp dersek ki ya işte sadece peygamberin hayatı sünneti siyerdir.
kitapçıktır, hikaye kitabıdır. Okursun geçersin mantığıyla bakacak olursa o zaman o insanın kesinlikle cennete girmeyeceğini haberini veren sahih hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kulli ümmeti yedhulûnel cenne illa men ebe. Bütün ümmetim cennete girecek istemeyenler hariç. Sordular. İlle men ebe. Kale ya Resulullahi ve men ye'ebe. Peki kim ya Resulallah? Kim istemiyor? Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kale men eta'ani dehalel cennet. Kim bana itaat edecek olursa, kim benim bir sünnetimi işitecek, duyacak, haber alacak olursa ve bu konuda tabi yani Cübbeli Ahmet'in dediği gibi hiç böyle senedi araştırmadan sonra kuru kuruya peygamber dedi diye her uydurulan, her mevzuyu, her zayıf hadise de hemen sarılıp da mealcilerin eline iş vermeyecek, mealcilerin sünnete saldırması için sebepler doğurmayacak. Sahih, tevatür, mütevatir olan, hasen olan hadisler, alim, ehli sünnet ulemasının senetlerini doğruladığı, hiçbir güvenilir sika olan, gelen ravilerin temiz olanların bütün sünnetine sarılır. Şunu ben bir kaide olarak söylüyorum. Eğer İslam alimleri arasında bir hadis konusunda ihtilaf varsa, bir kısmı bu sahihtir, bir kısmı bu zayıftır derse, onun hükmünü Allah'a bırakmak lazım. Çünkü olur ki sahih olursa o zaman kişi mesuliyeti boynuna almış, Allah'ın Resulüne karşı itaatsizlikte bulunur. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam وَمَنْ اَتَعَانِي دَخَلَ الْجَنَّ وَمَنْ عَاسَانِ فَقَتَبَا. Kim de bana isyan edecek, sözümü işittiği halde nefsine göre hareket edecek olursa o cenneti istemiyor, bana ümmet olmak istemiyor, benim dinimden beridir. Neden bunları anlatıyorum diye soracak olursanız, dedim ya, biz şu anda rabıta konusunu işleyeceğiz ama önce bazı uyarıları yani münebbihatlarda bulunacağız, nasihatlarda bulunacağız. Bazı uyarıları, bazı ihtarları birbirimize yapacağız. Aslında Allahu Teala'nın hem Kur'an'da ve hem gayri metnu vahiy dediğimiz sünnet yoluyla bize ciddi anlamda uyarılar yapmış. Bizim gayemiz de bu ciddi anlamda yapılmış olan uyarıları kale ve ciddiye almak. Çünkü Allah nasip ederse rabıta konusuyla alakalı 3 ayrı video hazırlayacağım ki bunları teker teker böyle teferruatlı inceleyeceğiz ki bir Müslüman, mümin olan bir kardeşim baştan sona kadar güzel bir şekilde dinlediği zaman meseleye daha iyi vakıf olabilecek, meseleleri daha güzel tahlil edebilecek. Aslında bizim ne demek istediğimizi o zaman daha iyi anlayacak. Ben şunu açık ve net olarak söylüyorum. Ben ehli sünnet ve cemaatim, cehaleti mazeret görenlerdenim. Ben kim la ilahe illallah derse ve Muhammed Resulullah'ı teyit edecek olursa durumunu Allah'a bırakanlardanım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tekfir etmediği kimseyi tekfir edecek değilim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam münafıklara bile Müslüman muamelesi yapmış ve münafıklar bile peygamberin elinden ve dilinden emin değiller. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların nifak üzerine olduklarını biliyordu. Hüzeyfetül Yemaniye isimlerini verdi ama zahiren kelime-i tevhidi söyledikleri için onlara kafir muamelesi yapmamış ama Kur'an yapmıştır. Allahu Teala Münafıkun suresinde onlar için 70 sefer bile peygamber istiğfar edecek olsa bile Allahu Teala onları asla ve asla affetmeyeceğinin haberini veriyor. Ama buna mukabilen gene bize ne düşüyor? Bize düşen sabırlı olmak. Nitekim din alimlerini Rabler edinmek meselesi de çok hassas. Çünkü günümüz Müslümanları gerçekten bir cemaate bak başta dedi ki cemaat zorunludur. Cemaat olması gereklir. Ama cemaate itaatte de ayet-i kerime ne diyor? Allah'a ve Resulüne itaat edin ve sizden olan emir sahipleri eğer herhangi bir konuda ihtilafa düşecek olursanız o zaman hüküm Allah'a ve Resulüne aittir. İşte burada da biz bir cemaate tabi olduğumuz zaman biz taassupla körü körüne bağlı olmayacağız. Bizim için referans, bizim için gözlük, bizim için çerçeve, bizim için meseleleri tahlil edecek olan referans o alimin, o şeyhin, o zatın, o hoca efendinin ağzından çıkan değil, Allah'ın ve Resulullah'ın söylediğidir. Çünkü onu iyi anlarsanız biz geçmiş milletlerin kendi kitaplarını tahrif eden, Allah'ın gönderdiği dini tahrif edenlerin durumuna düşmeyeceğiz. Kendi elimizle kendimizi ateşe atmayacağız. İşte Allahu Teala Tevbe suresi 31. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. تَأَخَذُوا أَخْبَارَهُمْ وَرَحْبَانَهُمْ وَأَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَالْمَسِيحَ ابْنَ الْمَرْيَامِ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُونَ إِلَهًا وَاحِدًا لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ سُبْحَانَهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. Ayet-i kerimede Allahu Teala Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını ve Hristiyanlar ise rahiplerini, din alimlerini ve Meryem oğlu İsa'yı kendilerine Rabler edindiler. Oysa bunlar da ancak bir olan yani o Hz. İsa aleyhisselam ve rahipler ve hahamlar ancak Allahu Teala'ya kullukla mükellef olduklarını Allahu Teala bize hatırlatıyor. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O onların ortak koştuğu her şeyden münezzehtir. Hepsinden beridir. Tevbe suresi 31. ayet-i kerime. Şimdi bu ayetle alakalı olarak Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam cemaat içerisine
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم وأربابا من دون الله والمسيح ابن المريم وما أميروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا سبحانه عما يشركون ayetini okuduğu zaman Adi bin Hatim rahimullah radıyallahu anhuma diyor ki ben Resulullah aleyhissalatü vesselamın karşısına çıktığımda Allah'ın Resulü cemaate bu ayetleri okuyordu. Bunun üzerine ben Nebi aleyhissalatü vesselam boynumda diyor hala haç vardı. Daha çünkü Şam'dan yeni gelmiş Peygamber aleyhissalatü vesselama iman etmeye gelmişim. Ben bu ayeti işittiğim zaman Tövbe suresi 31. ayet-i kerime işittiğim zaman peygambere itiraz ettim. Ve dedim ki onlar hahamları ve papazları ve Meryem oğlu İsa'yı Mesih Allah'tan başka Rabler edindiler ayetini okuduğunu işittim ve şöyle buyurdu. Şöyle konuştum. Dedim ki ey Allah'ın Resulü biz onlara asla ibadet etmedik. Onlara tapmadık. Onları ilah olarak görmedik diyor. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara tapmak, onlara ibadet etmek, onlara kul olmanın özelliğini de şöyle dile getiriyor. Sonra diyor ki Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu ki dikkat edin Yahudi ve Hristiyanlar din adamlarına tapmıyorlardı. Fakat onlar hahamlar ve papazlar kendilerine bir şeye helal dedikleri zaman onu helal görüyorlardı. Bir şeye haram dedikleri zaman onu haram görüyorlardı. İşte bu onlara tapmaktır, onlara ibadet ve ilah edinmektir buyurdu diyor. Evet kılınca onu helal sayıyorlardı. Bir şeyi haram kılınca da onu haram kabul ediyorlardı. İşte bu onlara Allah'tan başkasını Rab edinmek anlamına gelir. Zaten Arapçada Rabbetül Beyt demek evi tertip eden, evi düzenleyen. Yani haram ve helal ne demek? Serbest eden, helal eden veya haram eden, yasaklayan anlamına gelir ki bugün bir insan layık bir düzeni, kemalizmi bile kalkıp bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ve bu devlet layıktır. Bu devlet kalkıp da zinayı serbest bıraktığı zaman, faizi serbest bıraktığı zaman veya Allah'ın haram kıldığı helal olmayan alışveriş çeşitlerini serbest bıraktığı zaman veya içkiyi veya fuhuşu, kadın satmayı, ticaretini yapmayı, buna benzeyen haramları meşru gördüğü zaman, serbest gördüğü zaman kalkıp belamlarıyla, mollalarıyla, hocalarıyla bunlar hakkında fetva verdiği zaman bir Müslüman Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir insan Kur'an ve sünnete bakmadan yani görmedi. Bunlara eğer dersek ki ya devlet helal etti, devlet bize meşru etti, devlet bize serbest bıraktı o zaman biz yapacağız derse işte bu onları ilah edinmektir. Bu onları kendine Rabler edinmektir. Çünkü ayetin anlamı çünkü Tirmizi Tefsir-i Kur'an'da 9. babda 10. hadis olarak 3095'te bu ayetin nuzuluyla alakalı olarak bunu söylüyor. Ve en önemli bir husus. Demek ki bir Müslüman din alimleri kast olunan bugün ben bir cemaate mensubum. Sen bir cemaate mensupsun. O bir cemaate mensuptur. Bizim alimlerimize itaatimiz, cemaatlerimize itaatimiz Kur'an ve sünnete uydukları müddetçe olmalıdır. Onlar Kur'an'a ve sünnete uyunca bize düşen onlara itaat etmektir. Eğer Kur'an ve sünnete muhalif bir görüşte bulunurlarsa bu ayetin hükmünü göz önüne getirerek din alimlerini, hahamlarını ve Meryem oğlu İsa'yı Rab edinmekten kast olunan onların haram dediğine haram, helal dediğine helal ama Allah'ın kitabına ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetine müracaat etmeden bu konudaki kesin hükümleri görmeden böyle kafamızdan zan üzeri vesveseyle, oyun ve hilelerle onlara kanmanın da bize büyük bir zararı var. Üçüncü bir husus kardeşlerim o da bid'at konusudur. Şimdi başta dedi ki itaat mutlak Allah ve Resulüne olacak. Biz de eğer rabıtayı anlatacaksak ve buna bir benzeyen bir şey anlatacaksak bunun girdiği daireyi de kavramamız ve algılamamız lazım. Rabıta bid'at mıdır? Sünnet midir? Farz mıdır? Nafile midir? Nedir? Bunun da İslam'da hükmünü bilmek lazım. Onun için önce Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bid'ata bakışını öğrenmemiz lazım. Çünkü bazen biz bid'atla alakalı şeyler söylediğimiz zaman benim kardeşlerim, benim Müslüman kardeşlerim, çünkü bize karşı bir Müslüman tepki verdiği zaman hakaret bile ederse, kalkıp görüşlerimizi beğenmese bile çünkü sonuçta insanlar taassup sahibidir. Taassupla birilerine bağlı ya o kadar alim, bu kadar hoca, şu hoca, bu alim bilmiyor da sen mi biliyorsun gibi böyle şeytanın mantığı dediğimiz yani birilerini abartıp ilahlaştırıp onların her dediğine doğru, her yanlışına yanlış demek taassubundan kaçınmak gerektiği ile alakalı olarak onlar din alamlarını Rabler ve ilahlar edindilerinden kastolunan da budur. Ve bid'atlardan sakınmak. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bid'atlardan sakınma ile alakalı çok uyarılarda bulunmuş. Neden diyeceksiniz? Mesela ben Şafii mezhebine mensubum. Benim imamım İmam Şafii Rahimullah sünneti vahiy görür. Ben de o inançtayım. Bana göre Kur'an ve sünnet vahidir. Kur'an mutlu vahidir, sünnet gayri mutlu vahidir. Yani Kur'an iki kabın arasına konulmuş olan kitabın ismidir. Allahu Teala'nın bir fiil kendi sözleri ve görüşleri olarak anayasa olarak indirdiği Kur'an
olarak kabul ettiğimiz vahidir. Bir de Allahu Teala o Kur'an'ın bentlerini, şerhlerini, tefsirini, açıklamasını, hangi ayetin ne anlama geldiğini ve nasıl yaşanıp nasıl tatbik edilmesi gerektiğini belirten veya namazı emreden anayasa kitapçığımız ve onun bentleriyle namazın nasıl kılınacağını, rekatların nasıl yapılacağını, secdenin, rukunun nasıl olması gerektiğini, içinde okunacak duaların neler olduğunu gayrimetlu vahiy ile Allahu Teala'nın bildirmesidir ki peygamber ezandan namaza ve bütün ibadetleri Cibril-i Emin'den öğrenerek onun telkiniyle veya rüya yoluyla veya değişik şekillerde ne olmuştur bize ulaşmış. Ezan derken de mesela geçen gün bir tane Mustafa İsyanoğlu'nun bir tane videosunu izledim. Ben de şoka girdim. Gerçekten her geçen gün sapıtıyor. Çünkü hacamatla da alay ediyor. Kalkıp saçma sapan akıl dışı böyle mantıklar üretiyor. Orada hatta cemaati bile karşı çıktı. Düşünsene mealciler Mustafa İsyanoğlu'na karşı çıktı. Hemen ya o sünnet dediler. Anası öylesi dedi. Yani şimdi peygamberimiz yetimdi, öksüzdü. Babanı öldürsen sen de sünneti mi yerine getireceksin gibi ahmakça, cahilce konuştuğunu gördüm. Ondan dolayı gerçekten bazen İnsanlar sapıtır. Bazen insanlar haktan ayrılır. Alim olabilir ama yıllar, 10 yıllar içerisinde kalkıp kendi nefsini heba edinip de cemaat olmak vasfını kaybedip kendi başına kendini bir şey sanmaya başlayan, kibirlenen, gururlanan, kendisini bir ilah vasfına kadar çıkarabilecek Allah'ın Resulüne Allahu Teala ayet-i kerimede Ahzab suresinde açık ve net olarak Allahu Teala'nın ve meleklerin peygambere salavat getirdiğini ve ey iman edenler tam bir teslimiyetle ona salavat getirin ayetiyle Allahu Teala peygamber aleyhissalatü vesselam adının anıldığı zaman ona salavat getirmeyi farz kıldığı halde bu adam resmiyet kabul etmediği için o salavatı getirmiyor ve getirme ihtiyacı da duymuyor. Ya eyyühellezine amenu ayetinde de Allahu Teala ey o kimseler ki iman ettiler, demek ki imanın bir şartı Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı peygamber bilmek. Zaten eti'ullah ve Resuluhu derken Allah'a ve Resulüne ayet-i kerimede okuduğumuz yerine de öyle. Ama bid'at konusu daha tehlikeli bir mesele. Neden? Çünkü bid'at çıkaran adam Allah adına ve onun Resulü adına sanki vahiy alıyormuşçasına, sanki gaybden bir emir alıyormuşçasına dini tahrif etmeye, dinin hükümleriyle oynamaya. Çünkü bu din kemale ermiştir. Bu Kur'an ayetleriyle bildirilmiş. Onun için عن عائشة رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحداث من أحداث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Kim bizim bu dinimizde benim kitabım Allah'ın kitabı olan Kur'an'da ve gayrimetlu vahiy olan sünnetimde olmayan bir şey icat ederse fehuve rad diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve bu müttefikun aleyh olarak Sahih Buhari ve Müslüm'ün müttefikun aleyh olarak verdikleri bir hadiste Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe yoluyla gelen rivayette kim bizim bu dinimizde, ibadetimizde, anlayışımızda, namazımızda yani benden gelmiş olan sünnet gayrimetlu vahide olmayan bir şey icat ederse, bir namaz uydurursa, bir ibadet, bir zikir buna benzeyen bir şey uydurursa o asla kabul edilmediği gibi reddedilir diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaten burada bize emrediyor. Bid'atı reddedin. Bid'ata karşı durun. Bid'atı benimsemeyin. Çünkü Yahudilik ve Hristiyanlık ve şu ana kadar gelmiş olan bütün dinlerin tahrif olma sebebi bid'atlardır. Bid'atlar bu dinleri mahvetti, bu dinleri tahrif etti, bunların temellerini getirdi. Onun için biz zaten bid'ata karşı tutumlu olacağız. Elhamdülillah Allahu Teala'ya hamdolsun ki ben çocukluğumdan beri bugüne 40 yaşıma girinceye kadar yanında bulunduğum alimler başta benim merhum amcam inşallah şehittir Hüseyin Velioğlu ve daha nice güzel alimlerle kaldık. Onlardan dersler aldık, onlara biat ettik, onlardan İslami ilimler aldık. Allah'ın izni ve inayetiyle öğrendiğimiz kadarıyla ki vasiyettir. Eti'ullah ve Resuluhu Allah'a ve onun Resulüne itaat etmeyi, asla onun dışına çıkmamayı bize telkin ettiler. Biz de Allah'a ve Resulüne itaati boynumuzun borcu, Rabbimize karşı kulluk görevi ve olarak biliyoruz. Her türlü bid'atta Kur'an'da ve sünnette olmayan, aynı keza selef ve halef alimlerince de bize bildirilmemiş olan her türlü bid'ata duracağız. Neden bunları konuşuyorum? Şimdi diyeceksiniz ki hocam konumuz rabıta ama neden bunlar? Çünkü bunları anlamadan rabıtanın İslam'daki konumunu ve önemini anlayamazsınız. Veya bir insan Allah'a ve Resulüne yani Kur'an ve sünnetin vahiy olması, anayasa olma özelliğini ve prensibini kabullenmediği zaman bir Müslüman din alimlerini Rab ve ilah edinmenin onların haram dediğine haram, helal dediğine helal dediği zaman veya uydurdukları Kur'an'a ve sünnete Allah'ın vahiysine dayanmayan bir ameli dört elle sarılıp ne Resulullah'ı taktığı ne de Allah'ın kitabındaki hükümlerde Allah'ın bildirdiği emirlere itaat etmediği zaman zaten bu insan kendini helak edecek ve dinin tahrifatı, dinin yok edilişi
dini Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan günümüze geliş sürecini bozacağını biz biliyoruz. Onun için biz kardeşlerim diyoruz. Bir şey anlatmadan önce bazı önemli meseleler ve teferruatlar var. Onlar önce konulacak öne. Kişi onları tam öğrenecek, kavrayacak. Sonra da öbürlerine yönelecek. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle bir Abdullah bin Abbas'tan rivayet olunan bir hadis-i şerifte Beyhaki Sünnet-ü Kubra'da 316'da şöyle diyor. İnne ebgadul umuri ilallahi bida'a diyor. Allah'ın nezdinde indinde en çirkin işlerin başında dinde olmayan ve sonradan uydurulan bid'atlar gelir diyor. Yani Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a dayanarak diyor ki inne ebgadel umuri ilallahi bida'a diyor. Allah'ın nezdinde en çirkin fiillerin başında bid'atlar gelir. Yani Rabbimin peygambere bildirmediği, peygamberin de bize bildirmediği, ne Kur'an'da, ne sünnette, ne icma-i cumhurda hiçbir şeyde delili olmayan son 50, 100 sene, 200 sene, 300 sene önceki alimler veya kişiler veya şahıslar veya oryantalistler veya Yahudilerin İsrailiyat olarak İslam dinine sokarak Hristiyanlığa yaptıkları yozlaştırma sürecini bu dine uygulama hileleri ve desteleri neticesinde uydurulan şeylerdir. Allah bunları sevmediğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Hatta Abdullah bin Ömer, kurra sahabeden biridir. Kendi diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan işiterek insanların hepsi güzel görse. Mesela kutlu doğum. Türkiye'de 15 senedir kutlu doğum Nisan'da kutlanıyordu ki elhamdülillah inşallah kurtulacağız o bid'attan, o hurafeden, o rezillikten. Ve 15 sene boyunca Fethullah Gülen'in doğum gününü Müslümanlar kutladılar, sokaklara döküldüler, tekbirler getirdiler, salavatlar getirdiler. Bu bid'attır, bu İslam'da yoktur, bu uydurmadır, Allah'a ve Resulüne iftiradır dediğim zaman bunlar ne dediler? Ya siz bu kadar amacımız Allah'a hizmet, Kur'an'a hizmet, İslam'ı sokaklara taşıyoruz, insanlar şöyle oluyor, böyle oluyor dediler ki en sonunda patlak verdi ki bunu hazırlayanlar Allah'ın düşmanı, Avrupa'nın ve Vatikan'ın İslam'ın bağrına soktuğu Hizb-ı Şeytan'ın doğumunu kutlayarak hem peygambere hem Allah'a ve hem İslam'ın değerlerine hakaret olduğunu gördük ve hala onu kutlayanlar, o bid'atları işlemeye devam edenler kendilerince hiçbir ayet ve hadis ve delil getirmeden nefislerinden ve hevalarından konuşuyor. Hatta ben bir tane doğulu alimi dinledim. Adam diyordu 1500 senedir bu kutlanıyor. Ya o adam tarihi bilmiyor, ya ilmi yok, ya da bizim bir tabirimiz var. Diyorlar ki eskiden insanlar en zekilerini alim yapardı. En zeki, en güzel hafızaya, ailenin, sülalenin en zeki çocuğunu alırlardı. Medreselere gönderirlerdi ki güzel alimler çıksın, İslam'a hizmet etsin. Hem maddi hayatlarını kurtarsınlar hem manevi hayatlarını kurtarsınlar. Günümüzde ise maalesef şartlar değiştiği için, layık bir düzen içerisinde yaşadığımız için artık bu devlet okul okumaya, üniversite okumaya, doktor olmaya, mühendis olmaya insanlar yeter. Toplumun nezdinde ne kadar zeki ve akıllıları varsa ya mühendis yapıyorlar, ya doktor yapıyorlar, ya tabip yapıyorlar, ya şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ve ailelerine ve sülelerine yaramayan, benim dedemin tabiriyle işe de yaramayan, inşaata da yaramayan, hiçbir şeye yaramayanları da götürüp medreselerde okutturuyorlar. Böyle yarım akıllı adamlardan alimler çıkınca ortada böyle saçma sapan Kur'an'a ve sünnete uymayan bid'at makineleri çıkmaya başlıyor. Heves ile, hırs ile İslam'ı tahrif ediyorlar. Onun için zaten ileride göreceğiniz bir hadis-i şerifte de Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bizi uyarıyor. Onun için Aleyhisselatü Vesselam inne ebgadul umuri ilallahi bid'a diyor. Allah nezdinde en çirkin işlerin başında bid'atlar, Kur'an'da sünnette olmayan birilerinin para kazanma, cukka uğruna uydurduğu veya başka alimlerin çıkardığı veya gerçekten İslam'ı bilmeyen veya art niyetli olmayan, cahil olan ve İslam hukukunun derinliğine sahip olmayan insanların hataları neticesinde çıkan bid'atlara sarıldıklarını görüyoruz. Onun için El-İbane İbn Battal'ın El-İbane'sinde Lahika Şerhul Usulü Sünnesinde 1. ciltte 92. sayfada Abdullah bin Ömer şunu nakleder. İnsanlar güzel görse de bütün ibadet, bütün bid'atlar dalalettir. Yani dalalet demek haktan başka bir yolun üzerinde olmak, batıla yönelmek, batıla teslim olmak, batıl bir yola girmek anlamına gelir. Nitekim Allahu Teala sünnetin vahiy olduğunu açık ve net olarak bildiriyor. Mesela ben size bir örnek vereyim kardeşlerim. Bir adam kalkıp bir Kur'an ayetini tahrife kalkarsa veya bir Kur'an ayeti uydursa, derse ki Kur'an-ı Kerim'de şu ayette var ama Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir çıkardı. Biz ona ne deriz biliyor musunuz? Kafirul ekber deriz. Kafir deriz. Çünkü Allah'ın zikrini tahrife çalışır. Peki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَدْيًا Necm suresi 3 ve 4. ayet-i kerimede
O peygamber hiçbir şey hevasından konuşmaz. Onun size din olarak getirdiği, o peygamberin din olarak getirdiği, hüküm olarak getirdiği, herhangi bir konuda yasak ettiği, helal ettiği, haram ettiği herhangi bir konuda hiçbir şey havasından konuşmadığını, her şey mutlak vahiye dayalı olduğunu, ya Kur'an yoluyla vahiy, ya rüya yoluyla vahiy, ya ilham yoluyla vahiy, ya Cibril-i Emin yoluyla vahiy, ya da direkt vahiy olarak indiğini biz biliyoruz. Peki böyleyken Allah'ın Resulü adına peygamber yapmadığı bir şey peygamber yaptı diye ona iftira edenlerle alakalı olarak Sahih Buhari ve Müslim ve müttefikun aleyh olarak bize neredeyse mütevatire yakın bir hadis, bir senet yoluyla bize ulaşmış hadislerde benim söylemediğim bir şeyi zikreden cehennemde yerini hazırlasın veya cehennemliktir hadisinde de peygamber adına yalan uydurmanın da aynı keza peygamber adına bid'at uydurmanın, peygamber adına namaz ve ibadetler uydurmanın sonra da ya namazdır ne olacak ki, ibadettir ne olacak ki, Allahu Teala'ya vesiledir ne olacak ki diyenlerin de aslında Kur'an'ı ne kadar tahrif ediyorsa sünneti de tahrif edenlerin kafir, zındık ve art niyetli insanlar olduğunu, hatta ehli sünnet alimleri hadis uyduran, peygamber adına sünnet uyduranın müşrik, dinsiz, imansız, kafir olduğunu söylerler. Neden? Çünkü Allah'ın vahiysini kirletmeye, Allah ve Resulü adına yalan uydurmaya kalkar ki bunun cezası ölümdür. Biz böyle biliyoruz. Ayet-i kerimede de وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O peygamber hiçbir şey havasından konuşmaz. Onun konuştuğu mutlak vahiy. İmam Şafii Rahimullah ne diyor? Sünnet vahidir. Peki sünnet vahiy ise nasıl oluyor ki sünnet vahiden İmam Şafii kalkıp Allah'ın adına yalan uydurmak, peygamber adına hadis uydurmak veya amel uydurmaya bid'ai hasene desin? İmam Şafii Rahimullah bid'ai haseneden bahsediyor. Mesela bid'ai hasene nedir? Peygamberin sünnetinde olup sonraki alimlerin gelip belli bir değişime uğrattıkları amellerdir. Mesela teravih namazı gibi. Mesela Hazreti Osman'ın ikinci ezanı koyması gibi ve buna benzeyen veya şu anda Türkiye'de camilerde namazlardan sonra tezbihatların cemaatle yapılması gibi biz bunlara bid'ai hasene diyebiliriz. Neden? Çünkü sünnette delilleri vardır. Mesela bugün namazlardan sonra yaptığımız tesbih gayrimetlu vahiy ile peygambere bildirilmiş, öğretilmiş ve mütevatirdir. Yani hükmü ise müekkede sünnettir. Müekkede sünnet demek terk edilmez sünnet. Kişiye günah gelmese bile peygamberi şefaatinden mahrum olma durumu söz konusu olan, yani sünnet dairesinde olan, ama bid'a ise mesela أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı ve sünneti övdükten sonra muhdesat, uydurulan şeylerin kötü olduğunu, çirkin olduğunu ve bu alanda uydurulan her şeyin bid'at olduğunu, her bid'atın dalalet olduğunu ve her dalalet sahibiyle beraber ateşte olduğunu mütevatir bir şekilde hadislerde bize bildiriyor. Zaten İmam Şafii Rahimullah İslam inancını ve İslam'ın kaidelerini 4 hadis üzerine olduğunu söylüyor. Kendi bildirdiği üzerine kullu bid'atin dalale, bütün bid'atlar dalalettir. Velev ki insanlar güzel görseler, velev ki şeyhler, alimler çıkıp onu övseler bile kullu bid'atin dalale ve innemel amalu biniyeh, bütün amellerin temelinde niyetler vardır. Kulun yaptığı niyete göre yargılanacağı için biz insanların kalbini bilmediğimiz için zahiren la ilahe illallah diyen, zahiren İslam dairesinde olana Müslüman muamelesi yaparız. Durumu Allah-u Teala'ya aittir. Zina yapacak olursa maalcılar duymasın, rejim ederiz. Bir mümini katledecek olursa kısasa kısas uygularız. Aynı keza namazı terk edecek ve 3 gün boyunca tövbeye davet edildiği halde Şafii, Maliki ve Hanbeli'ye göre eğer namazı terk edip bu konuda mahkemeye çıkarıldığı halde, tövbeye davet edildiği halde de kılmamaya devam ederse hükmen öldürülür. Aynı keza kardeşlerim, evli olan bir adam kalkıp zina edecek olursa racm edilir ve taşlanarak öldürülür. Bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerde bildirdiği üzerine Allahu Teala'nın anayasasında metlu ve gayri metlu vahiy ile bize bildirdiği hükümlerdir. Onlara tabiiz, onlara bağlıyız, o yolda ilerleriz. Şimdi şöyle bir kaide daha var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle diyor. Yani kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Kim bid'at dalalettedir. Tabi bir bid'at cehenneme atılmaz. O bid'atı çıkaran ve ona kul olanlar cehenneme atılır. Onun için buna dikkat etmek lazım. Nitekim müttefikun aleyhin Hazreti Ayşe'den Müslüm'ün de farklı senetlerle verdiği hadislerde zaten okuduğumuz üzerine men ehdâtu fi emrina
هَذَا مَا لَيْسَ مِنْهُ فَهُوَ رَدْ. Kim bizim bu dinimizde olmayan bir şey iddia eder, uydurursa, bir bid'a çıkarırsa o reddedilir. Men ameli amelen leyse aleyhi emrina fehuve rad. Bir de bizim yapmadığımız bir ameli uyduran bir kimsenin uydurduğu amel kendisiyle beraber reddedilir. Ravi el Müslim. Ravisi Müslüm'dür. Yani merduttur, lanetlidir ve onun ameli reddedilir. Buhari ve Müslüm'ün müttefikun aleyh. Nitekim Buhari Sulh 5'te, Müslüm'ün Akdiye 17-18'de ayrıca bakınız İbn-i Meccah mukaddime 2. hadis olarak vermiş. Başka bir hadis-i şerifte ki bunu da Bagevi El-Lahika'da ve diğerlerinin rivayet ettiği El-Bida'atu ahabbe ileyhi iblis. Bid'at şeytanın çok sevdiği bir ameldir. Men minel ma'siye, yani el-bida'atu ahabbu ilel iblisi minel ma'siye. Yani bid'at şeytana haram işlemekten daha lezzetli, daha güzel, daha sevecen gelir. Sebep neymiş? El-ma'siyetu yutabu minha. Çünkü masiyet işleyen, mesela ben bir günah işlediğimde vicdanım sızlar, hemen tövbe ederim. Ama bid'at farklı bir şey. Bid'atı sen İslam sanıyorsun. Sen dinden bir amel sanıyorsun. Öyle sanınca da hiçbir zaman tövbe etme ihtiyacı duymuyorsun ve her geçen gün yeni bid'atlarla dini bozmaya, yozlaştırmaya başlayacağın için şeytanın çok hoşuna gider. Vel bid'atu la yutabu minha. Çünkü bid'attan kimse tövbe etmez. Etmediği için bu da onlara büyük bir lezzet ve sevince sebep olduğunu söylüyor. Süfyan-ı Sevri şöyle der. Lahika 1. ciltte 132'de, Ebu Nuaym El-Hilye'de 7. ciltte 26'da, El-Bagevi ise Şerh-ü Sünnesine 1. ciltte 216'da bid'at iblise günahtan daha sevimlidir. Çünkü zira günahtan tövbe edilir ama bid'attan asla tövbe edilmez. Neden? Çünkü onu İslam'dan sanar. Şimdi ileride işleyeceğimiz rabıta konusuyla alakalı. Hatta ben rabıta ile alakalı şöyle de söyleyeyim kardeşlerim. Benim yanımda çok değişik kitaplar ve kaynaklar var. Elhamdülillah kütüphanem çok geniş, çok zengin bir kütüphaneye sahibim ve kaynak eserlerim de elhamdülillah çocukluğumdan beri var. Onun için hem Cübbeli Ahmet Hoca'nın hem de başka Sufi veya tasavvuf mutassıf olan alimlerin görüşlerini de alacağız. Aynı keza Ehl-i Sünnet ve Cemaat'te bununla alakalı Kur'an ayetlerine ve tefsirlere de bakacağız. Onların delil ve kanıt veya senet olarak getirdikleri ayet ve hadisleri kıyas etme, karşılaştırmayı da yapacağız. Ona göre bunun hükmü neymiş netleşecek. Nitekim bir hadis-i şerifte Ahmed bin Hanbel Müsned'de 4. ciltte 105'te aleyhissalatu vesselam ma ahdâthu kavmen bidâ'ah, bir kavim bir bid'at uydurursa, bir topluluk, bir cemaat, şimdi kavimden kast olunan topluluk demek. Yoksa bir millet veya Kürtler, Araplar, Çerkezler, Türkmenler, Türkler veya şunlar bunlar değil. Yani burada kast ediler. Ma ahdathu kavmun bid'ate illa rufi'a misluha minel sünne. Kim diyor hangi topluluk, hangi cemaat, hangi alim, hangi etrafındaki sofiler veya topluluk veya grup kim olursa olsun, istiyorsanız tevhid ehli, istiyorsanız sofi olsun, istiyorsanız ehli sünnet ve cemaat olsun, istiyorsanız kim olursa olsun bir bid'at uydurduğu zaman ma ahdathu kavmen bid'aten illa rufi'al misluha minel sünnet diyor. Bir kavim bir bid'at ihdas eder, uydurursa, çıkarırsa onun mukabilinde ona benzeyen bütün sünnetler o toplumdan kalkar, kaybolur gider. İnan ben size bir şey söyleyeyim mi? 20 sene önce çocukken Ehl-i Sünnet'in neredeyse var ya ışığı olan bazı alimler, isim vermeyeceğim çünkü yani sonuçta benim gayem emri bil ma'ruf nehy anil münkerdir, insanlara hedef gösterip kötüleme, hakaret etme değil. Tabi ben mealciler hariç. Mealcilere gerçekten dehşet kinim var. Çünkü onlar Allahu Teala'nın hükümlerini kafirlerin yapamadığı şekilde tahrif etmeye çalışıyorlar. Aynı keza oryantalistlerin, Avrupa'nın, Amerikan, Rusya'nın ve Çin'in ve Yahudilerin 1000 yıldır yapmaya çalıştığı da başarılı olamadığı konuda son 20 senedir medya ve sosyal medya, televizyonlar, radyolar vesaire kitle iletişim araçları alıp başını gittiği zaman 3-4 tane sapık ve sapkın yüzünden yüz binlerce gencimiz neredeyse Kur'an ve sünnetle gerçek anlamda bağı kalmadı. Çünkü artık nefislerine ve havalarına göre Kur'an ayetlerine yorum yapar olur. Ben bir sefer bir mealci topluluğa gittim. Hepsi ilkokul mezunu, hiçbir şey ilimleri olmayan, şeriatı bilmeyen, Kur'an'ı bilmeyen, hiçbir şey bilmeyen adamlar kalkmış, 8-10 kişi oturmuşlar odada, her biri eline bir meal almış. Ayet okuyorlar, sonra biri diyor ki ya bu ayet ne anlama geliyor? Başlıyor çoluk çocuk fikir yürütmeye. Ya siz bu şeytanlık işte, bu sapıklık. Bunu Hazreti Ömer'in deyişiyle bu sapkınlığın tam daniskası, bu şeytana kul olmanın yolu, bu nefsini tağut haline getirmenin, ilah haline getirmenin en güzel özelliği. Ben dedim onlara siz ne yapıyorsunuz yahu?
Alimler onlarca yıl okuyor da Kur'an-ı Kerim'e mana veremiyor. Hadis olmazsa, sünnet olmazsa. Ya olur mu ya? İşte Allahu Teala Kur'an'a apaçık indirdiğini, malın da, ahmakın da, budalan da, ilkokul mezununun da anlayabileceğini söylüyor. Böyle iddialarda bulunuyor. Ben dedim ki evet, ilkokul mezunu da olmasan da anlayabilirsin ama mutlak olarak Kur'an ve sünnet ve alim ve tefsirler yoluyla. Kendi nefsine ve havana göre Allah'ın hükümlerine şekil verme yoluyla değil dedim. Onun için gerçekten çok tehlikeli. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buymuş. O halde bir sünneti tatbik etmek bir bid'ati ihdas etmekten daha hayırlıdır. Yani bir insan bir sünnete sarıldığında en hayırlı olan ameli işlemiş olur. Başka bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kiminle oturup kalkarsan, çünkü bid'atçılardan sakınmak lazım, onlardan korunmak lazım. Gerçi çok garip bir yüzyılda yaşıyoruz. Bid'at çıkaran alimlerimiz de bid'attan bahsediyor. Bid'atçıldı diyor. Bid'atçılar aldı götürdüler diyor. Kendi de bid'at uydurabiliyor. Çok garip bir yüzyılda yaşıyoruz. Onun için ben de ne diyeceğimi bilmiyorum ama men teşebbaha bi kavmin fehuve minhum diyor. Kim bir kavme, bir topluluğa, kavme benzerse onların giyindiği gibi giyinir, gittiği yoldan gider ve onların işlediği fiilleri işlerse günah ve sevap bakımından o da onlardandır. Yani eğer ehli sünnet ve cemaat çizgisini bırakırsan ya passın ya küfsün. Çünkü ben başta da geçen haftalardaki sohbetlerimde de söyledim. Biz ehli sünnet İslam'ın kendisiyiz. O gördüğünüz bid'atçı, hurafeci, mealci, deist veya buna benzeyen zındık sapıklar, kendi nefislerini kendilerine ilah ve Rab haline getirenler ise bu davanın ve bu dinin döküntüleri, küfleri, pasları, pislikleri, necasetleridir. Biz onları kale almayız. Ancak cahiller onların peşinde koşar. Ebu Davud'un edepte, aynı kez Ahmed bin Hanbel'in müsnedde verdiği hadiste men teşebbahu bi kavmin fehuve minhum diyor. Kim bir kavme benzerse giyim kuşamıyla, kültürle, ahlakıyla, yapıyla, düşünceyle, fikirle o da onlardandır. Zaten bununla alakalı hadisler de mevcuttur. Bir de Peygamber aleyhissalatü vesselamın çok güzel bir uyarısı var. Nebi aleyhissalatü vesselam ahir zamanda bu ümmetin şerlerinin din alimleri olacağını, dini tahrif edeceklerini, insanların hevalarına göre konuşacaklarını, her geçen gün azıp azgınlaşacaklarını. Mesela ben buna çok dikkat ettim. Bu mealci denilen sapıkları kim savunuyor biliyor musunuz? Atatürkçüler, komünistler, ateistler, deistler, İslam düşmanları, zındıklar, Yahudiler, mürtetler, hainler, hatta sahte mehdiler, yalancı insanlar, nerede bir pislik, şeytanın hizbu şeytanı, şeytanın taraftarı varsa onların yanında yer alır. Neden? Çünkü batıla davet ettikleri için. Çünkü şeytana hizmet ettikleri için şeytan bütün taraftarlarını onlara hizmet etsinler diye seferber ediyor. Allah'a inanmayan adam mealcileri savunuyor. Allah'a inanmayan adam mealcileri destekliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bırakın Kur'an'ı, Allah'a da inanmıyor ama onları destekliyor. Böyle yüzlerce. Hatta sorduğum zaman niye böyle yapıyorsunuz birkaç tanesine? Adamın dediği cevap çok güzel. Zaten biz dinin yok olmasını istiyoruz ve bunlar da bizim yapamadığımızı yapıyorlar diyor. Tahrif ediyor, hükmünü bırakmıyorlar, işlevselliğini bırakmıyorlar. Bırakmayınca ortada bir din mi kalacak? Yok. Onun için Müslümanlara sesleniyorum. Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerin herkesin sosyal medyada her yerde bu mealcilere karşı dik duruşunu sergilemesi lazım ve peygamberi müdafaa etmek lazım. Hazreti Ömer diyor ya, ya Resulallah nefsimden sonra seni seviyorum. Ya ey Ömer böyle bir iman olamaz. Peki söyle ya Resulallah nasıl iman edeyim deyince Allah'ın Resulü sen canından, anandan, babandan, her şeyinden daha çok beni sevmedikçe gerçek anlamda iman edem, gerçek anlamda mümin olamazsınız. Ve ben de Müslümanlara sesleniyorum. Vallahi peygamberin sünnetine, peygamberin izzetine, peygamberin şahsiyetine saldırılıyor ve siz susuyorsanız ya ümmetçilik, ümmet, Müslümanlar arasında bu kadar kafir, Yahudiler, Amerikalılar, Avrupalılar varken biz bunlarla uğraşmayalım bilmem ne diyorsanız siz Allah'ın Resulüne iman etmemişsiniz. Bunlar İslam'ı tahrif ediyorlar. Eğer sizin şer'i bir derdiniz, şeriatı istemek gibi bir gayretiniz yoksa, eğer siz İslam'ı bir devlet olarak istemiyorsanız zaten onu söyleyin. Deyin ki biz Allah'ın kanunu işlemesini istemiyoruz. İnsanların şeriat-i garra-i Muhammediye göre hayatlarını sürdürmelerini istemiyoruz. Biz nefsimize göre bir hayat istiyoruz ama namazımızı da kılıp vicdanımızı tatmin etmek istiyoruz diyorsanız o zaman gidin bildiğinizi yapın. Ama bugün şu İslam ümmeti içerisindeki hizbu şeytanlar, Hizbullah görüntülü şeytanlar, Hizbullah kılıklı hizbu şeytanlardan gerçekten korkmak lazım ve imtinaen durmak lazım. Neden Allahu Teala 6 ayette kafirden, 70 ayette münafıktan bahsediyor? Çünkü münafık cesaretinden, kahramanlığından, erkekliğinden değil ki art niyetli, sinsi oluşundan ve İslam'ın damarlarına ihanetleri ve fitneleri ve bid'atları sokmaya çalışması yüzündendir. Dini tahrif etmesidir. Bugün bir kafir çıkıp derse ki İslam'ı kötülerse, Kur'an ayeti şöyle diyor,
İnsanlar karşı çıkar. Mealci bile karşı çıkar. Ama bizim içimizdeki yalancılar, kalkıp peygamber düşmanlığı yapanlar aleyhisselatü vesselam demeyeceğiz. Peygamber kendine sallallahu aleyhi ve sellem dedi mi? Allah kendine azze ve celle dedi mi? Ben niye diyecekmişim? Ben bilmem niye diyecekmişim diyen adamlardan daha tehlikeli bu ümmet için kimse yok. İkinci bir husus, onlardan sonra bid'atçılar. Bunlar dini kırparken bid'atçı da ziyadeleştirir. Arttırır, uydurur. İkisi de bu ümmet için çok tehlikelidir ama hiçbir kimse mealciler kadar bu din için tehlikeli değil. Bunlar Yahudilerden, Amerika'dan ve Amerikan bombalarından bile bu ümmet için daha tehlikeli. Neden? Çünkü niyetleri ortada. İslam'ı, işlevselliğini bitirip Amerika'nın ve emperyalizmin karşısında, Amerikan emperyalizmin karşısında dik duran yeryüzündeki tek adalet örneği ve tek şer'i devlet hukuku olan İslam'ı, devlet olma vasfını tamamen elinden alıp işlevselliğini yitirip aynı Hristiyanlık gibi bitmiş bir din, inançsız bir yapı haline getirmek istiyorlar. Ama onlara müjde vereyim. Ey mealciler, sizin müttezile dedeleriniz bunun için yüzyıllarca çalıştı. Hepsi battılar. Ehl-i sünnet galip geldi, onlar dibine bindi. Onlar ne zaman ehl-i sünnete saldırdıysa Muhammed aleyhissalatü vesselamın davasının yiğitleri onların karşısında durdular. Onlara karşı mücadele verdiler. Onların boyunlarını da delillerini de yerin dibine gönderdiler. Müjdeler olsun, sizin de sonunuz yakın. Ey Mustafa Abdülaziz Mehmet Efendi, vallahi yarın öleceksiniz. Arkanızda size dua bile okuyan bir adam çıkmayacak. Dua bile okuyan bir adam çıkmayacak. Cenaze namazınızı bile kılmayacaklar hale göre. Haberiniz olsun. Nitekim Resulullah aleyhissalatü vesselam bizi bu belamlardan dolayı uyarıyor ve bir hadisinde de şöyle buyuruyor. Bunu Sünne-i Darimi'de 2794. hadis olarak Tayallisi Müsned'inde 1068'de Ahmed bin Hanbel Müsned'de 27485. hadis olarak verdiği İnneme ehâfu alel ümmeti eimmetul mudillin diyor. Ümmetim adına sapıttırıcı imamlardan, alim görüntülü hizb-ı şeytanlardan korktuğum kadar hiçbir şeyden korkmuyorum diyen Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Çünkü Allah'ın Resulü gayri mutlu vahiy ile kendisine. Gerçi Abdülaziz Bayındır'a göre gaybi de Allah bilemiyor ya, Allahu Teala 3 gün sonrasını bilemiyor. Allahu Teala ne yiyip ne içeceğini bilemiyor. Zaten o büyük bir utanç. Onu konuşmak bile istemiyorum. O zilleti, yani o pisliğin alasını konuşmak bile istemiyorum. Ama Resulullah bilmiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam ahir zaman hadislerini bize haber vermiş. Hepsi sahih olarak, tevatür olarak, hasen olarak bize ulaşmış. Peygamber aleyhissalatü vesselam Suriye Savaşı'ndan, Irak'tan, Afganistan'dan, Çeçenistan'dan, Doğu Türkistan'da bu ümmetin başına gelen her felaketten, deccallerden ve bu deccal İslam görüntülü lafta Müslüman ama İslam'ı yok etmeye çalışan, hizb-u şeytan olan, şeytanın uşağı olan, şeriatı yeryüzünden kaldırıp yerine batıl davalar getiren Süfyanlara kadar bize haber vermiş. O Süfyanların hepsini biz tanıyoruz. Elhamdülillah tanıdık. Bizim Peygamberimiz bu dinin gecesi ve gündüzünü aydınlık kıldı. Bizim için karanlığı da aydınlığı da her şeyi ortadadır, açıktır. Yani insanların kalkıp hevalarına göre yorumlayabileceği ortada bir din yok. Çünkü peygamberi niye devreden çıkarıyorlar? Nebi aleyhissalatü vesselam devreden çıkarsa o zaman hevalarına göre kalkıp ne diyorlar biliyor musunuz? İşte sünnet yüzünden iş çıkıyor. Ulan izzetsizler. Peygamberden sonra ortaya çıkan haricilerin hepsi Kur'an ayetleriyle sapıttı. Bugün işit sünnete hakkıyla uygulasaydı kesinlikle kendi din kardeşini, sakallı Allah'ın şeriatı için oraya savaşmaya giden kardeşini öldürmezdi. Veya diğer İslami hareketler eğer sünnette uysalardı. Zaten hata edip de insanları katlettikleri konuların başında ayetler geliyor. Ayetleri sünnetin ışığında, aydınlığında tercüme etmemeleri, onları şerh etmemeleri yüzünden o kadar kardeşlerini öldürdüler. İşte diyebilirsiniz hiçbir mealcinin elinden, vallahi elinize devlet girerse ki Müttezile'nin eline geçmişte ne vahşetler yaptığını biliyoruz. İktidarları ve yöneticileri kullanarak ehli sünnet alimlerini zindanlarda çürüttüğünü de biz biliyoruz. Yani boşuna mealciler bizi aldatmaya kalkmasınlar. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam Abdülaziz Bayındır'dan, Mustafa İsyanoğlu'ndan, Mehmet Okuyan'dan ve Dallaman'dan haber veriyor. İnneme ehâfu alel ümmeti eimmetul mudilin. İnnemel ehâfu alel ümmeti eimmetul mudilin. Ümmetim adına sapıttırıcı imamlardan korkarım, endişe duyarım demiştir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Neden diyeceksiniz? Çünkü gerçekten bu dini tahrif eden, İslam'ın özünü, sözünü, hakkını, hukukunu yerle bir eden, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı işlevsizleştirmeye çalışan o sapıklar ve sapkınlar. Bundan dolayı Allah'ın Resulü
İnnemel ahâfu alel ümmeti eimmetul mudilin. Bu ümmetin içerisinde Abdülaziz Bayındırlar, Mehmet okuyanlar, Mustafa İsyanoğlu gibi sapıklar çıkacak ve benim ümmetimi tahrif edecekler diyorlar. İşte bu anlama geliyor. Eğer aklı koyarsak devreye, akıl bunu söylüyor işte. Sizden bu şekilde haber veriyor. Nitekim Enfal suresi 27. ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tehunullahu ve rasulah ve tehunu emanetikum ve entum ta'lemun diyor. Ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve rasulah. Allah'a ve onun Resulüne ihanet etmeyin. Peki Allah'a ve Resulüne ihanet neyle olur? İşte peygambere ihanet, onun sünnetini terk etmek, Allah'a ihanet de onun ayetlerini kendi havasına, nefsine göre yorumlamaktır. Çünkü Rabbim Kur'an ve sünneti vahiy olarak indirdi. Anayasamız Kur'an ve sünnet, onun dışına çık. Eskiden derdim gayemiz Allah, önderimiz Resulullah, anayasamız Kur'an diyordum. Şimdi onu değiştirdik. Gayemiz Allah, önderimiz Resulullah, anayasamız Kur'an ve sünnet. Çünkü anayasamız odur. İslam hukukunu ve devlet hukukunu belirleyen Kur'an ve sünnettir. İkisi bir aradayken ortaya bir İslami devlet çıkar. Kur'an ve sünnetten ayrıldığı zaman ortaya sapıklık ve dalalet yolları çıkmaya başlar. Çıkıyor yani. Ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve rasulah. Allah'a ve onun Resulüne ihanet etmeyin. Ve tehunu emanetikum. Allah'ın size emanet ettiği Kur'an ve sünnete de ihanet etmeyin. Ve entum ta'lemun. Evet, ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. Bile bile emanetlerinize de ihanet etmeyin. O kadar basit. Etmeyin. Ederseniz helak olursunuz, mahvolursunuz. Nitekim Allahu Teala insanların çoğunun hevalarını Allah'a bir şekilde şirk koşacaklarının haberini veriyor. وَمَا يُؤْمِنُونَ اَكْثَرُوهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ diyor. İnsanların çoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler. İlla bir şekilde şirke bulaşacaklar. Ya nefislerini, ya hocalarını, ya şeyhlerini, ya başka şeyleri Allahu Teala'nın dinine ortak edecekler. Ortak edineceklerini söylüyor. Nitekim Malik Muvata'da Kader 3'te Ebu Davud'un Nasip 56'da verdiği bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam terektum fikum emreyn. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe asla ve asla dalalete düşmeyeceğinizi, batıla düşmeyeceğinizi, haktan uzaklaşmayacağınızı, bihimme onlar kitabullahi ve sünneti nebihi. Allah'ın kitabı ve onun peygamberinin sünnetidir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Kur'an ve sünnete tabi olmamızı, onlardan ayrılmamamızı özellikle telkin ediyor. Bak dikkat ederseniz. Demek ki kardeşlerim, Eti'ullah ve Resuluhu ve bid'atlardan uzak durma, kendimizi korumamız gerekiyor. Aleykum, nitekim bir hadis-i şerifte Tirmizi'nin İlim 16'da, Ebu Davud'un Sünne 5'te, İbn-i Mecah'ın Mukaddim 6'da verdiği bir hadiste ise aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Aleykum bi sünneti ve sünneti hulafâi raşidin vel mehdin min ba'di. Benden sonra benim raşid halifelerimin, sahabemin sünnetine uyun. Onların hidayete ermiş, gerçekten aşırı mübeşşeri olan, cennetle müjdelenmiş olan, imanları kemale ermiş ve ümmetin en hayırları olan, çünkü hayrun nasi karni, insanların ve ümmetimin en hayırları içinde bulunduğumdur. Sümmellezine yelunehum, ondan sonra İmam Cafer-i Sadık, İmam Ebu Hanife, Hasan-ı Basri ve Süfyan-ı Sevri ve daha niceleri. Sümmellezine yelunehum, onlardan sonra da İmam Şafii, İmam Malik ve Ahmed bin Hanbel ve diğer alimlerin geldiğini söyleyen Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Buhari ve Müslim tefikon alel olarak verdikleri hadislerde, yani bizim uymamız gereken sahabe, tabi'in, teba tabi'in, 3 asrın alimleridir. Sahabe topluluğu, tabi'in topluluğu, teba tabi'in topluluğu. Ben tabi'in ve teba tabi'in ve sahabe topluluğuna bağlıyım. Ben ehli sünnet ve cemaat selef-u salihin çizgisindeyim. Ben Kur'an'a ve sünnete eşit müracaat ederim. Kur'an ve sünnet bir konuda hüküm verdiği zaman semi'na ve eta'na derim. İşittim ve itaat ediyorum. Asla Allah'ın Resulü'nün hükümlerini sorgulamam. Asla Rabbimin hükümlerini sorgulamam. Asla Allahu Teala'nın hükümlerini hevalarıma tercih etmem. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buhari'nin Ahkam 1'de, Müslüm'ün de İmara 33'te bildirdiği üzerine men ata'ani fakat ata'allah ve men atani fakat asallah. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim bana isyan edecek olursa o da mutlaka Allah'a isyan etmiş olur. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetin ne kadar önemli olduğunu ben size bir şey söyleyeyim mi? Birkaç mevzu hadisin olması, hatta binlerce mevzu hadisin, İsrailiyat hadisin olması sünneti itibarsızlaştırmaz. Çünkü daha önceki sohbetlerimde şu uyarı yaptım.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de 400 ayette "Kul in kuntum tuhibbunallaha fettabi'uni." Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Ya eyyühellezine amenu etti'ullah ve rasuluhu diyor. Ey iman edenler, Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Amenu billahi ve rasulihi diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. İman edin. Allahu Teala bu kadar emirleri veriyor. 400 ayette etti'ullah ve rasuluhu diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaatten bahsediyor. Peki Allah sünnetin tahrif olmasına izin verir mi? Sünnetin tahrif olmasına izin veriyorsa Rabbim o zaman kullarına zulmetmiş olmuyor mu? Onları dalalete sürüklemiş olmuyor mu? Çünkü bana bunları kim neyle açıklayacak? Şimdi Allahu Teala bu ayetler nasıl olmadı? Mensuh zaten Mehmet okuyan nes mensuh olayını kabul etmiyor. Diyor ki öyle bir şey mi olur? Allah'ın ayetini mi şey yapar? Ki bu zaten sapıtmaya başladı. Sapıttıkça sapıtacak. Yakında ayetleri aynen başka sapıklar gibi, Edip Yüksel gibi o kafir, o zındık, Allah'ın düşmanı, deist pislik. Onun gibi böyle kızısı Amerika'da her fuhuşu yapıyor. Kalkıp din adına da ahkam vuruyor. Ne selam ne kelam. Merhaba ben İdip diyerek başlıyor. Ki cahil bir adam. İşte Allahu Teala bizi ondan korusun. Rahmetli amcamın arkadaşıydı onun abisi. Şehit Metin Yüksel. Rahmetli onu çok överdi. Allahu Teala ikisinin de mekanını cennet etsin. İnşallah cennet-el alada ikisini bir araya getirir. Ki zaten 1980 öncesi bu Batman'da yapılan bir gösteride rahmetli amcamla inşallah şehit Metin Yüksel beraber o organizasyonu yaptılar ki yaptıklarını da rahmetli kendi de söyledi. Ben kendisinden işittim. Öyle bir insan ve sonradan kardeşinin geldiği küfür derecesine çünkü Molla Sadrettin Yüksel Allah ona da gani rahmet etsin güzel bir ehli sünnet alimidir. Kendisi de onu tekfir etmiştir. Kafir olduğunu, dinden çıktığını söylüyor. Biz de teyit ediyoruz. Gerçekten kafirdir. Ben ona Müslüman gözüyle bakmıyorum ki ben tekvirci bile değilim. Tekvirden sakınırım ama adam İslam'la bir alakası yok. Çünkü Allah'ın ayetlerini Tevbe son 2 ayeti inkar ediyor. Ki zaten o ayeti bile inkar ettiğinde en fazla küfür gerçekleşir. Dinden çıkar, İslam'la bağ kalmaz. Ve din tamamlanıp kemale ermiştir kardeşlerim. Din tamamlanıp kemale ermişse başkalarının bu dine ilave etmeye hakkı yok. Eğer ilave ediyorlarsa Allah ve Resulüne iftira atıyorlar demektir. Nitekim ayet-i kerimede Maide 3. ayet-i kerimede El-yevme ekmeltu lekum dinukum etmemtu aleykum ni'meti ve radaytu lekum islamen dinen diyor ayet-i kerimede. Bugün size dinimi ikmal ettim. Üzerinize nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'dan razı oldum. Hüküm olarak, kanun olarak, uyulması gereken hukuk olarak Allah'ın dini olan İslam dininden içinde Kur'an ve sünnetin olduğu o dinden Allahu Teala razı olduğunu söylüyor. İmam Malik bin Enes rahimullah radıyallahu anhuma şöyle der. Kim İslam dininde bir bid'a çıkarır ve bunu güzel olduğunu iddia ederse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in risaletini tam olarak eda etmediğini iddia ederek dinde eksiklik ve noksanlık bıraktığını söyleyerek onu kendisini tamamladığını söyler ki o zaman Maide 3. ayet-i kerimeyi inkar etmiş olur. Ve Allahu Teala'ya da iftira, peygamberi iftira isnat etmiş olur. İkisinin de görevlerini hakkıyla yerine getirmediğini, Allahu Teala'nın tam anlamıyla kullarına hidayetin kapısını açmadığını, peygamberin de bunu eksik ve noksan olarak Allah'tan gelen emri eksik yaptığını iddia eder ki Allah muhafaza bu bir sapıklıktır. Onun için biz ehli sünnet ve cemaat kesinlikle bid'attan beriyiz ki ben beriyim elhamdülillah. Ben geçmişte hiçbir zaman bid'at işlemedim, hiçbir zaman bid'ata yanaşmadım. Açık da söyleyeyim, benim yaşım 40, ben hiç oy da kullanmadım. Hiçbir zaman seçime de gidip partilere de destek vermedim. Çünkü gayem Allah, önderim Resulullah, anayasam Kur'an ve sünnet. Ben onun dışına asla çıkmam, ben meşruda görmem. Ben vekilim Allah'tır ve Allah'ın yolunda olan müminlerdir. Allah'ın şeriatına tabi olanlardır. Benim vekillerim Kur'an'ı ve sünneti ve şeriatı yaşayan, onun için mücadele verenlerdir. Benim tabi olup biat ettiklerim Allah'ın şeriatı Garra-i Muhammediye yeryüzüne hakim kılmak için mücadele verenlerdir. Benim varislerim tabi olduğum yol da odur. Onun dışındakilerden beriyim. Ben demokrasiden beriyim, layıklıktan beriyim ve batıl olan her bid'attan, her yoldan beriyim. Velev ki bunu ben geçmişte kim yapmış, kim etmiş beni hiç ilgilendirmez. Bid'atı benim babam da çıkarsa ondan da beriyim. Çünkü bu benim inancımdır, inancımın gereğidir. Bu aslında Kur'an ve sünnettir. Allah'a teslim olmanın, iman etmenin şartıdır. Bunu böyle bileceğiz. Onun için İmam Enes bin Malik rahimullah diyor ki kim İslam dinine bir bid'a çıkarırsa bu açıkça Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem risaletini tam olarak eda etmediğini iddia etmiş olur. Zira Cenab-ı Hak bugün size dinimi ikmal ettim. Üzerinize nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'dan razı oldum sözünü inkar etmiş olur. O gün din olmayan bugün de din değildir. Peygamberlik döneminde İslam'da olmayan bir ibadet bugün de yok. Eğer rabıta,
Eğer cehri zikir, eğer buna benzeyen şeyler peygamber zamanında yoksa bugün de yok. Eğer onlar İmam Şafii'nin döneminde yoksa bugün de yok. Eğer onlar İmam Ebu Hanife döneminde yoksa bugün de yok. Onlar İmam Malik döneminde yoksa bugün de yok. Onlar Ahmed bin Hanbel döneminde yoksa bugün de yok. Onun için Allahu Teala nasip ederse kardeşlerim, ikinci videomuzda bu sefer rabıtanın alakalı getirilen ayet ve hadisleri ele alacağız. Bunların esbab-ı nüzulü ile alakalı hem hadisin de esbab-ı nüzulü vardır hem de Kur'an ayetlerinin de esbab-ı nüzulü vardır. Ayetlerin ne üzerine indiğini ele alacağız, değerlendireceğiz. Eğer siz bu seriyi takip edecek olursanız Allah'ın izni ve inayetiyle meseleye daha güzel vakıf olacaksınız. Neden bid'atı, Allah'a ve Resulüne itaatı, din alimlerini Rab ve ilah edinmeyi işlediğimizin sebebi bu. Çünkü bir insan eksik olarak görürse eksik olarak yaşar. Ve en önemlisi neden bu konulara karşıyız? Bu konulara karşı olma sebebimiz Ebu Davud'un, Müslüm'ün, Buhari'nin ve diğerlerinin rivayet ettiği men ra'a minkum munkeren fel yugayyirhu biyedihi. Kim bir kötülük görürse, İslam'da olmayan bir bid'at, bir dalalet kapısı görürse onu eliyle düzeltsin. Yani müdahale etsin, mücadele versin, bunu yok etsin, kaldırsın. Bu dinin bağrına sokulan bid'atı bitirsin, yok etsin. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِهْ Buna gücü yetmezse فَبِلِسَانِهِ O zaman diliyle. İşte biz de yapabildiğimiz bu. Benim bugün dilimi kullanma dışında bir şeye gücüm yetmiyor. Bugün Irak'ta, Moro'da, Filipin'de, Filistin'de bütün İslam coğrafyası kan gölü haline getirmiş. Amerika, Rusya, Çin ve yeryüzündeki bütün müstekbirler, Birleşmiş Milletler, NATO ve buna benzeyen bütün yapılar İslam ümmetine ve İslam dinine savaş ilan etmiş. İçimizdeki Truva atları, Trojanlar sayesinde de bu ümmetin bütün halkları sindirilmiş. Her yerde katliamlar var, her yerde vahşet ve cinayetler var. Her yerde çocuklarımız, kadınlarımız, bebeklerimiz öldürüyor ve biz sadece susup bakıyoruz. Susmaktan başka çare de bulamıyoruz. Ancak onlar için dua ediyoruz, Rabbimize yalvarıyoruz. Rabbim diyorum Amerika'yı, Rusya'yı, Çin'i, İsrail'i kahret. Onları perişan et, onlardan geri hiçbir eser bırakma. Bizi kurtar bunların zulmünden. O öldürülen bebeklerin intikamlarını sen al Rabbim. Ya da bizi de ona kadir eyle. Bizi de ona memur eyle. Bizi bu kafirlerden, bu zalimlerden, bu kadar müminin, muvahhidin, mücahidin, Allah yolunda mücadele eden kardeşlerimizi öldüren, katleden, çocuklarımızı, kadınlarımızı, bebeklerimizi vahşice öldüren, üzerlerine tonlarca bomba yağdıran o kafirleri kahru perişan et. Rabbim onların akıbetini, neticesini Lud'un, Ad'ın, Semud'un ve diğer vahşi, diğer sana isyan eden kafirlerin akıbeti eyle. Rabbim bizi intikamına memur eyle. Rabbim bizim yolumuzla bu kafirlerden intikam et. Çünkü gerçekten ey Rabbimiz bizim elimizden avucumuzdan bir şey gelmiyor. Bizim yapabilecek bir şey gücümüz yetmiyor. Ne imkanımız ne olanağımız var ne de hitabetimiz var. Her şeyimizde zaaflarımız, eksikliklerimiz var. Sana tevekkül ettik, sana yanslandık, sana inandık. Rabbim bizlere merhamet et, bizleri haktan ayırma. Onun için hadiste diyor ki men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastati' fe bil lisanihi fe in lem yastati' fe bi kalbihi. Kalbiyle buğz ve nefret etsin. Ve zâlike da'aful iman. Bu da imanın en zayıf halidir. Vallahi biz elimizden geldiği kadar dilimizle hakkı konuşacağız. Hakkı ve hakikati konuşacağız. Kardeşlerim Allahu Teala nasip ederse bugünkü inşallah meselemiz bu ama eğer ikinci videoda Allahu Teala nasip ederse bu sefer rabıta konusunu teferruatlı bir şekilde işleyeceğiz. Çünkü öncelikle anlatmak istediğimiz sizin anlamanız gereken konunun rabıtayı anlayabilmeniz için önce ilkeleri kavrayıp inanmanız gerekiyor. Önce Kur'an ve sünnete, din alimlerini Rab ve ilah edinmek, bid'atları çıkarmak ve dinin kemale erme meselesini iyi anladıktan sonra bu sefer Allah nasip ederse bu sefer rabıtayı ele alacağız. İnşallah hem ayetlere, Kur'an tefsirlerine göre rabıtayı ele alacağız hem de rabıtanın olduğunu iddia eden ve bu konuda delil getiren kardeşlerimizin delillerini de inceleme fırsatı bulacağız. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim hepimizi haktan ve hakikatten ayırmasın. İlahi selli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin lillahi'l Fatiha. Salavat.